Salaamu aleykum warahmatullahi taala wabarakaatuhu. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ kotenke Kibaaroo Network, ali niŋ ali baadiŋmaa le mu Pa Manneh. Well, bii ŋa case le soto jaŋ ka a muna. Case ɲiŋ ŋa a bondi Fatima Drammeh le bulu. Moo jamaa ye a loŋ muŋ keta Tiima la waatoo ti. Tiima la waatoo, a ye a la RPG-yolu dadaa le. A la feŋo bee dadaa, a ye i landi. A ko a ka taa muŋ ne ke, a ka taa bee fayi Kingsport le kaŋ. Fatima Drammeh be pareeriŋ ne ka a la RPG-yolu, everything, ka a bee tindi Kingsport kaŋ. M be n na analysis fanaŋ ke la le, niŋ m pareeta lamoyi la audio ɲiŋ na. Niŋ m pareeta lamoyi la kibaaroo ŋa muŋ soto ka bondi Fatima Drammeh kaŋ, n na Drammeh kundankoo. Drammeh kundankoolu, i ko i maŋ histoire loŋ, i ye kalaa le loŋ aniŋ mooriyaa. Bari Fatima Drammeh ko ate maŋ taa wo ke, a be RPG-yolu le dadaa la, a niŋ a la bazooka-lu, a niŋ a la rifle-olu, a ye i tindi Kingsport kaŋ. Kingsport fanaŋ ŋa muŋ loŋ a la kuwo to, m be n na analysis m be a ke la le. Ŋa muŋ loŋ a la kuwo to, ŋa muŋ miira jee fanaŋ, m be wo fanaŋ fo la le. Bari janniŋ m be futa la wo bee to, m be ali daani la, you continue subscribing to our channel. N si naa duŋ kibaaroolu ɲinnu kono. N ka kumoo muŋ moyi ka bondi Fatima Drammeh yaa. Fatima Drammeh naŋ a ye kuu dantaŋ fo Kingsport. A ko a ye nte le tilimbaliyaata i ti, nte le kuluubaliyaata i ti, nte le tawulayaata i ti, nte le kumuta i ti, nte le lodokita i ti. Bari ɲiŋ bee kunna, muŋ be laariŋ jee, wo le ɲiŋ ti, ali i lamoyi. Assalaamu aleykum, Gambiyankoolu, assalaamu aleykum, lamoyilaalu, ŋa ali bee kontoŋ kendeke. Ali baadimmaa, ali teeroo, ali kanuntee, ali dimmaa, Tiima la waatoo, wo le be diyaamu kaŋ ɲiŋ tembeŋ na Gambiya bankoo kaŋ. Moolu faamata n kaŋo moyi le forumoolu kono. N hakkiloo be ali kaŋ ne, bari dookuwo keeɲaa, busy-o, wo le ye a tinna ali buka n moyi. Bii n naata meŋ na jaabiroo nooma, wo mu Kingsport le ti. Parce que Mandinkoolu ko, hani taa ka, a ka jooyoo juŋ ne. Anduŋ ŋa Kingsport la kuwo je ɲaameŋ, ŋa a je le ko a pareeta ka nte la character assassinate. Kabiriŋ ŋa wo loŋ doroŋ, kuu kuu ti jee fo n si finti. Baawo i pareeta i la keloo meŋ i be a kaŋ, n na haaju te jee. Ali dunta ɲoo la meŋ na, n maŋ a kalamuta, ali dammaalu loŋ. Woto niŋ a be wo ɲaama, Kingsport, niŋ i ko i be n na family buruka la, i be n kuŋo siindi la ɲoo la, n be wuli la n siŋ fuloo la, n be loo la. Doko 7 be n baalaa kuŋ, faalaa kunna fo 6. N baalaa kunna doko 9. Nte le mu keebaa ti jee. Ite horomanta i ye a samba la naŋ ka ntolu fayi ɲoo kaŋ, i ye tambi i ye sii. Ala ye kaŋo dii n na, niŋ ŋa meŋ fo, i ka loo wo le to. N ɲanta ke alifaa buuɲaalaa baa ti. N ɲanta feŋ feŋ ke la n na alifaalu ye, nte keta diŋo ti meŋ loota wo to. Woto ite ka meŋ fo, niŋ a bota Ala bala, by force, i be a funtindi la. Walla niŋ i bi taa kiitiyo la, nduŋ niŋ i la kiitiyo niŋ moolu la kiitiyo te kiliŋ na. Baawo kiitiyo doolu bi jee, niŋ i be a ke la, i ka a maarii batu ne, a ye naa naŋ. Nte te wo ke la, i be daa wo daa, nte niŋ i le be kiitii la wo la, i be a loŋ ne nte le kunkuwo siyaata. Kingsport, i niŋ ɲiŋ Alaaji Daaru Saaɲaŋ meŋ be ɲoo la. Kingsport, nte la kaloo la, i maŋ tara sila kaŋ. Kingsport, ɲiŋ Alaaji Daaru Saaɲaŋ, a la n kooloo, a la n na nomba, a ye a bondi i la forumoo le kono. Nte le be programoo la radio to. Ŋa layinoolu yele, moolu ye call ke jee, aniŋ moolu la right le wo ti. Ŋa a moyi, moo maŋ loo, bari ite nte loŋ damandiŋ. Suruwaa ko bugguma kuma yab. So, wolu ye muŋ ne ke? I loota le, ŋa layinoo yele. Kabiriŋ ŋa layinoo yele, moolu ye call ke naŋ. Kendiŋo ye call ke naŋ, a fanaŋ ye a la opinion fo programoo ɲiŋ kono. Ŋa live ɲiŋ record. Ŋa a kii Manding Network, ŋa a kii i ye, m be jele la, n ko Kingsport, ite niŋ ɲiŋ kaŋo ka muluŋ ne. I faŋo sonta i ko n ko a kaŋo ka muluŋ. M be jee, Alaaji Daaru Saaɲaŋ ye n call. Kabiriŋ a ye n call, a ko ɲiŋ meŋ ka diyaamu teŋ, N dimmaa le ɲiŋ ti, bari ɲiŋ buka taa kuu. I ka audio meŋ play, n ka wo le explain i ye. A ko ɲiŋ buka taa kuu. A buka a la musoo topatoo, a maŋ moo buuɲaa, a maŋ moo horomaa. Bari ŋa be radio diyaamoo meŋ na, i si ɲiŋ fanaŋ kaccaa noo le. N batu ŋa baa kiliŋ ɲoo le audio ke i ye, i ye i lamoyi wo fanaŋ na. Ɲiŋ ka meŋ fo, a niŋ ate be ɲaameŋ, i maŋ kiliŋ. N naata naa audio ke a ye ka a tandi a la ko n na sokar telefonoo to. A la family to meŋ be jee, nte la haaji te jee. Ali a try, a ye ali la problemoo solve. Bari nte la line-o n be a yele la le. Anduŋ a diyaata moo wo moo ye, i lafita feŋ feŋ kaccaa la, i si a kaccaa. Bari nte te ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko moolu ka i la opinion fo, n ka taa bula i nooma, n ka a fo i ko, ali ka ɲiŋ meŋ fo teŋ, ali maŋ ɲaŋ a fo la. So, wo audio ɲiŋ naata ke ite ye, ŋa a kii Yakumba, wo meŋ si groupoo kono, ka a tandi a la ko moo le nandoo maŋ bondi groupoo kono, bari a be meŋ ke kaŋ a maŋ diyaa n ye. Wo Yakumba naata i connect telefonoo to, i ye n kumandi. I ko n ye Tima, ŋa i respect baake le. Ŋa a je wandi kumoo i buka lafi a la, ɲiŋ ye a tinna ŋa i muta bii, ŋa i muta n baariŋ musoo ti. Sanji 2 kooma, 2020. Sanji 2 kooma nte la wo ti. Kisport ye wo le cika. I ye a samba naŋ ɲiŋ diyaamoo kono. I te ntelu dookuwo fo la n ye de. Ŋa duniyaa loŋ, ŋa duniyaa taama, ŋa duniyaa kalaŋo loŋ i ti. Kabiriŋ audio ɲiŋ play, n ko audio kii naŋ kaatu ko moo wo moo ye feŋ feŋ fo, i ɲanta ka a landi buloo la. I maŋ soŋ audio kii la. N ko i ko Alhaji Daaru Sanya na nomba kii n ye. I maŋ soŋ moo nomba kii la. Ŋa n faa call, i tuloo be n faamaa diyaamoo la. I ye a tinna n taata n baa la, n baamaa yaa, n be wulu la wo to, n be diyaamoo la. N be problemoo la. I ye problemoo meŋ ko n na family kono, n ka wo le fo i ye de. N faamaa be audio le daa kaŋ pour ka a kii i ye. Audio ɲiŋ nte le ka a stop at the end. Because n naata kuwo je le. A fintita daameŋ to. Kisport, i ye mobile faa all of a sudden. Bari n batu ŋa duŋ motoo kono foloo, n bi taa dookuwo la, niŋ n siita motoo kono, n si naa ite jaabi. So, wo ɲiŋ na diyaamoo n be tenteŋ na la. So, Kisport niŋ ɲiŋ kendiŋo meŋ be ɲoo la, a taata audio le nooma meŋ niŋ ɲiŋ kuwo maŋ ɲoo jee. Audio miŋ ye a loŋ ko kendiŋo be a baariŋ kewolu la, sanji 2, 3 koomanto. Audio ɲiŋ, a ye wo le cika, a ye a samba naŋ a la problemoo kono. Pour ka nte bula diyaamoo ɲiŋ kono, n niŋ kendiŋo ye duŋ ɲoo la, ka a la keloo ke. Kisport, nte la kulubaliyaa te i ti. Nte la baloo tiɲaa te i ti. Nte la tolu te i ti. Nte la kuuraŋ te i ti. I don't play with my family. I be la, i maŋ sila Ala la. I buka i miira i wuluuɲaa la, i maŋ feŋ miira, ite be keloo kono, i be n na family cika la, i be a dundi la jee, niŋ kendiŋo ko ite ko, n na brother, wo le nte la kumoo fo a ye. Kisport, kunuŋ ko ŋa droit dii i la pour i ye audio ɲiŋ funtindi. Duniyaa bee, n be kafu la, n be ɲininkaa la, i ye audio funtindi, nte baadiŋo be diyaamu kaŋ daameŋ to. Kisport, i be ɲiŋ audio funtindi la le. Audio funtindi, i ye kendiŋo la full audio ɲiŋ i ye a play. A funtindi, muŋ ne la ite maŋ wo funtindi? Muŋ ne la wo maŋ funtindi? Kuwo miŋ ye a loŋ ko moolu maŋ lee la jee. Niŋ nte mu ite ti, nte meŋ mu kuutiyo ti, n ko i ye a funtindi, moolu ye lee la. Muŋ ne la ite maŋ wo kuwo funtindi? Muŋ ne la i maŋ a funtindi? You think people are fools? I la diyaamoo siyaata. Nte ka malu i la le, ŋa i respect, ŋa i horoma, ŋa i buuɲaa. Bari ite ɲoŋ moo horomantaŋo, a maŋ soto. I ɲoŋ moo buuɲaabaloo, a maŋ soto. I ɲoŋ moo miirabaloo, a maŋ soto. I ka nte taa, i ka n bula i la scandal nonsense o kono. Ka n na family bula i la nonsense o kono. I maŋ n na dookuwo keeɲaa jiibee ko i be nte la character tiɲaa la. Kabiriŋ nte baa faa be n karandi la, a be londa siloo la, ite be mintoo le? Where were you? Kabiriŋ nte faamaa be bataa la nte la kuwo to, where were you? Kingsport, niŋ i be i la diyaamu kalanta, kaŋ kalajoo la. Ka bo bii la, m maŋ lafi n too moyi la i la kumoo kono, bari kiitiyo m be samba la a la. This is defamation of character. I ye n na family duŋ ɲoo to. Kunuyaa la i ye meŋ cause n na family kono. I ye family bee kuŋo seyindi ɲoo la. King Sport, i ko i ɲaamata, i maŋ ke nte le tuuruta i ti ɲaameŋ. Niŋ i niŋ nte karasita ɲoo la, i ɲaa, i te kunna Gambia bankoo kaŋ. Niŋ i niŋ nte karasita ɲoo la, i te kunna Gambia bankoo kaŋ. King Sport, nte le kulubaliyaata i ti. King Sport, nte le daa jawuyaata i ti. King Sport, i ko i diyaamoo nuŋ, i ka a fo nte ye ɲaadii loŋ, nte la dookuwo le mu. Nte la dookuwo le, i be naafikiyaa baa le la jaŋ. Ɲiŋ audio, ite si feŋo loŋ, i ye nte sii. Ɲiŋ audio meŋ i ka a play teŋ, nte le ye a kii ite ye. Kendiŋo ye a cika, a ye a kii n ye, ŋa a cika, ŋa a kii i ye. N ko ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a be i la group kono, a fo a ye ko nte ko a kana ɲiŋ audio siifaa kii n ye koteke. Nte le ye wo fo ite ye. Sanji 2 koomanto. Audio meŋ i ye a kii n ye, ŋa audio suutee. Ŋa a juloo maa ɲiŋ kendiŋo ma, i ka i faŋo ɲinindi ko i ko, ite i maŋ ɲiŋ kendiŋo loŋ ko a niŋ nte diyaamuta. I ka a fo ɲiŋ Alhaji Daro, a niŋ nte maaniyaa diyaamu kaŋ. I ye nte niŋ ite connect, i ye a kumba, a ye nte niŋ ite connect with Alhaji Daro, n diyaamuta telefonoo to. Nte le n faŋ bondi i la Bandiŋ Network. Kabiriŋ ŋa a je ite ka meŋ fo, demonstrate, you are not going according to that. You are always fighting with people. I have to walk out, man. N futita ŋa ite fuu. I fanaŋ futita n na group wo kono. Jaama noyi. I ko July le ye ɲiŋ kii ite la. Muŋ ne ye a tinna i maŋ a kumoo futandi i ma July? Muŋ ne ye a tinna i maŋ wuli i ye n na keloo ke July? I ko nte baarinkee mu ite le ti, ite be nte la keloo le ke la. Muŋ ne ye a tinna kabiriŋ i ye audio ɲiŋ kii i ye, i maŋ a kumoo keloo ke July? Kabiriŋ July, last year July. Bii le ite be wo kuwo kacaa la. Because i la problemoolu naata, you are now remembering ko a ye nte maa, i be nte ke la weapon ti. Wo maŋ ke tooɲaa ti, i maŋ tooɲaa fo i daa la, King Sport. Wuli a dinkoo i be wo le fo ke i daa la. Ɲiŋ audio, 2 years ago. 2 years ago le ɲiŋ audio kii ite, 2020 le ɲiŋ audio kii ite. You take this audio as a weapon. You are fighting everybody. Xam nga yoon bi. You are fighting everybody. I be i la kele kuntandali le to, moo si a la duniyaa bee ke keloo ti. You are fighting here to there. Every second keloo. Nte, I have a mission to run. Hey, ite niŋ Jaliba Kuyateh diŋo dunta ɲoo la jaŋ ne. I ko muŋ ne ye a tinna a ye Adama Barrow taa, a ye a ke a la programme kono, as a invite, as a chief patron. Ite niŋ Adama Barrow te beŋ na kuu la, ite ye kodoo dii wo la. I ye fitina baa ke, i ye a samba naŋ nte le kaŋ, i ye a fo nte le ye. Puru i ye i la kodoo seyindi n ma, muŋ ne ye a tinna a be Adama Barrow bulu, ite niŋ Adama Barrow le koomandeeta. Bii ite niŋ Adama Barrow le mu kuu kiliŋo ti. King Sport, nte buka koyi bii sa ŋa fiŋ. M buka koyi bii sa ŋa fiŋ. M be looriŋ daameŋ to, n ka loo wo le to. Do you comprehend? So I want you to understand, ka bo bii la, m maŋ lafi i neŋ na bii. Ka bo bii la, kana n too bula i la kele diyaamu, nonsense baa tara diiyaa kono, koteke a ye daŋ bii la. N si wo fo i ye. Niŋ a maŋ dii bii la, saa si koo domo. I niŋ nte dindiŋ meroo, i bi naa nte niŋ Alifaa dundi la ɲoo la, sanji 16 keebaa. Alimaamoo, nte ye bula wo la. Kabiriŋ i ye nte loo, i ɲanta a moyi la tiima hayina Alifaa ne wo la. Nte maŋ ke barakanteŋo ti, faa le nte wulundi, Alifaa loŋ. I maŋ nte yaamari wo la. N ɲanta meŋ fo la moo ye, n ka a fo a ye. Bari n ka a londi siloo kaŋ, I work with evidence. Why will you come to me, maŋ evidence tandi na fo i ka kuma kotoolu sika ke kii ɲaana, i ka wolu taa, i ka a turn upside down, i ka a fo ko ɲiŋ i baa kiliŋ ɲoolu. M baa kiliŋ ɲoo jumaa kiliŋ, a fo je baŋ. M baa kiliŋ ɲoo jumaa kiliŋ. Nte baa kiliŋ ɲoolu, i ye a miira i ye wolu je baŋ? Doo be a la futuu dulaa, fuloo te jaŋ. Dindiŋolu le be, wo doolu bee mu dindiŋolu le ti. So ite be jumaa le kiliŋ na? A fo n ye baŋ. Ɲiŋ audio a funtindi naŋ jumaa le kiliŋ ye ite call ka nte la kumoo fo i ye. You are a fool. What do you do? This is what you do to mess up people. Ka moolu fayi ɲoo kaŋ. King Sport, a ye daŋ bii la, a barakanteyaa jankadiyaa, n te a taa la moo ye, okay? Ite le ye a foloo ka i ɲaa tiliŋ n na family la, ka a fo i be wo duŋ na ɲoo kono. Janniŋ i be a duŋ na ɲoo kono, hey, niŋ i be ɲoo le faa la. Kana a fo i be yab la. Ɲiŋ ne mu n na kumakaŋo ti baadiŋolu. Ali si a diyaamundi, ali ye a fo a ye ko nte ka audio futi. Parce que ɲiŋ diŋ baa te faa la saayiŋ. A ye audio futi le meŋ be a bulu. Ali a fo a ye audio futi, ali ye a je fo King Sport be m baadiŋ na audio kii la naŋ. A te naa funtindi la. Kabiriŋ i ko m baadiŋolu, i ko haa, ite le family janjaŋ. I ye family janjaŋ ne kote already. I ko m baadiŋolu, moo kuŋ 20, i ye a bee fayi ɲoo kaŋ. Buru saayiŋ nte bi taa wolu bee le nooma ko i bee la. So ite ka audio maaboo dali jumaa le kamma? Audio funtindi naŋ, audio te i bulu i be meŋ funtindi la. Ali kana a fo i be yaba la, hani moo meŋ be deede, i si a wulindi diyaamoo la. Kisipol, i la ɲiŋ nonsense o, a ye daŋ bii la. I bulata n kasi daa baake. Kumoo ɲiŋ futita daameŋ to, i maŋ soŋ ke noo la call nomba dii la n na, bari n si a yitandi ko ŋa duniyaa loŋ ne, moolu ye nomba kii n ye, ŋa a call. Anduŋ a ye kumakaŋo meŋ fo, ŋa a moyi a la kumakaŋo be looriŋ siloo le kaŋ. I maŋ tara sila kaŋ wayi, Kisipol. Kana yaba. Haa, Fatoumata diyaamuta. A ko ɲaadii, kala ko faa la wo naa lijante. Kibaaroo le ɲiŋ ti de. Ɲiŋ wo mu problemoo le ti faŋ, ɲiŋ wo mu kaabaa le ti. Kaa muŋ ye a loŋ ko a ɲanta fo noo la on Kibaaroo Network. Well, on a more serious note, our analysis, in terms of what we know about or our take on King Sport. I ye a je kunfeeyaa kiliŋ ŋa wo le korosi Gambia diŋolu to, ali ali hakoo boyindi n ɲe. Wo le si moo fuuriŋ baa taayaa, i ye a ke moo kummaayaariŋo ti. I si i la moo kummaayaariŋ baa taa, muŋ ye a loŋ ko a lafita bankoo la le, a ye bankoo horomaa, a ye banku diŋolu horomaa, i ye a ke moo fuuriŋ baa ti. Ŋa wo suutee Gambia to baake. Patriots will they struggle to live in this country if you are a patriot. King Sport was in America, and still in America. 3 years jot na kuwo start. They came with the idea. And they established the idea for including of Gambians came in. Inclusively, we all participated. Ŋa moolu soto minnu ye a loŋ ko they come from other European countries. Niŋ moo be diyaamu kaŋ. By that time, n ko i ye ko, King Sport is leading these protesters. Where is he? Wo tumoo Sheriff Ceesay Talang, Alamaa neema niŋ kafari ke a ye. Alamaa laajaŋo sooneyaa la a la. Alamaa bankoo sumuyaa la a kaŋ. Sheriff Ceesay naata jaŋ. Yankuba Darboe naata jaŋ, lawyer Yankuba Darboe. And I think I know of the Chianka man, a too duŋ faŋ something Sanyang was, a be Holland, ŋa a meŋ, yeah, also was here. And a lot of Europeans, minnu ye a loŋ ko ŋa i je jaŋ. El Dabo, wolu Jarra Boy, ŋa wolu bee je, n niŋ wolu bee meet-ta at the protest. But where was King Sport? If you are taking responsibility to lead such manifestation, your presence is as more important than even the crowd present at that venue. Bari niŋ a ye a tara, a naata ke, unfortunately, a ye n na moolu use, a ye i sorondi jaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. A ye a tinna kuwo bee keta i la. Fenka jaajuwolu, kitim jaajuwolu. I ye wolu bee soroŋ jaŋ ne. Moo doolu soronta ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono. Ala ye a loŋ, kiilaa loŋ, ntelu paamaane, ntelu ye n na telefonoo cika, ŋa moo doolu call, to call n na telephone line-o la, to call their attention, ka i dundi kuwo ɲiŋ kono. But in that process, where was, a too duŋ faŋ, King Sport? A be siiriŋ on social media, a be audio dedaa la, a be diyaamu la, a be pelepele la, a ye wuliyaa baa kataŋo dedaa ko ate naata Gambia le, where was he? N ko, saayiŋ King Sport, ntelu be ɲiŋ kuwo bee kono, a naata Gambia le. A be Gambia le, haa. Let me call him and see what happened. Nene maŋ a la number soto nuŋ. But I have to call someone in America for that person to send me his number. Ŋa a la number call ɲaa wo ɲaa, a maŋ soŋ na ka a la number taa. Duniyaa niŋ i muluŋ jooyaata, i ɲaa le ka meŋ. Niŋ wo nte i bika baluu. Then I began to realize ko ɲiŋ moo is using Gambians. I ye Yankuba Daabowolu soroŋ jaŋ wo le fee. I ye Kitimi Jaajuwolu soroŋ wo le fee. I ye Sheriff Ceesay, they wanted to jail Sheriff Ceesay. Wo tarata wo problemoo le kono fo Ala ye a miŋ jee dooyaa. Hani saayiŋ ɲiŋ dindiŋo be loo la jaŋ, a be diyaamu la, a be moolu la alifaalu neŋ na on daily activities, anduŋ moo buka feŋ fo a ye. Muŋ mu problemoo ti, nte ye a miira fo ɲiŋ, a too faŋ, Kingsport, fo a ye a miira moolu silata a la le baŋ, fo moolu te kumoo fo noo la a ye muŋ be ate dimi la baŋ, fo kana loo ka tawulaayaa kumoo fo a ye, Gambia diŋolu korita wo la. Bii niŋ doo bota a la, saama i niŋ doo taa a la, saama i si loo ye moolu la alifaalu neŋ, moolu ye tara siiriŋ ɲaa bee la. Kingsport maŋ muŋ fo Adama Barrow ye jaŋ, a maŋ soto. Bii niŋ a niŋ Adama ko i dunta, i soota ɲoo kaŋ ne, i be dookuwo ke la ɲoo la. That is up to them. Bari wo fanaŋ maŋ ɲaŋ na a tinna a ye muru koteke ntelu la alifaalu kaŋ, muŋ ye a loŋ ko a ye wolu muta alandiŋ ne ti nuŋ, ka naa muru koteke ka wolu neŋ. Wo maŋ ɲaŋ na ke la. But we have to call a spade a spade. If we want to maintain respect in our politics, n ɲanta moolu le soto la muŋ ye a loŋ ko n ɲanta wolu recadre la. I ka muŋ fo ko, haa, Pa Manneh wuli la safeeroo maŋ ɲiiɲaa. Moo nene te a fo la ko ntelu ye Pa Manneh je le a ye safeeroo ke, a ye moo le baa neŋ, walla a ye moo le faa neŋ, walla a ye moo le la alifaa neŋ. Walla in fact on audio a ye moo le baa neŋ, walla a ye moo le faa neŋ, walla a ye moo le la alifaa neŋ. And in United Democratic Party, ko ntelu le aggressive ta ka tambi moo bee ti. Saayiŋ Kulubaloolu wolu le, baawo ntelu la baanendiroo i buka a moyi. N na faanendiroo i te a fintindi noo la. I niŋ moo te a fo la Pa Manneh ye nte la alifaa le neŋ. In any group, moo te a fo la Pa Manneh ye nte la alifaa le feŋ. Nte la, my biggest word ka a fo in politics is hypocrite. Bari ɲinnu ka loo jaŋ ne, i buka muŋ fo Lawyer Darboe ye, a maŋ soto. Alitelu ko wolu maŋ ke nendirilaa ti, saayiŋ ntelu le nendirilaa ti, the United Democratic Party. Walla moolu munnu ye a loŋ ko i ka diyaamu Gambia tooyaa la, wolu le nendirilaa ti, ntelu munnu ye a loŋ ko our biggest word, muŋ ye a loŋ ko n ka a use is hypocrite. Underline. Gambia diŋolu, ali ŋa tooɲaa taa, ŋa tooɲaa tanoo ŋa wo landi, niŋ a tara n lafita development o la. Kingsport ka feŋ wo feŋ fo ali ye, he does not believe in a second of whatever he is telling Gambians. A maŋ laa misikala jaroo la a kono. All he needs is attention. A ka diyaamu ɲaameŋ na a ye wo le yitandi. A maaɲaa fanaŋ ye wo le yitandi. Aniŋ moo, a buka a tu moo ye. Musoo i niŋ a ye sonka. Keebaa i niŋ a ye sonka. Fondinkee i niŋ a ye sonka. Alifaa ye a neŋ. I be siiriŋ America, anybody can do that in this life now. I si sii noo jaŋ ne, i la audio dedaa, i ye moo neŋ muŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ Asia le. A maanaa be baluu la fo i faa, i niŋ a ɲaa te ɲoo je la. Bari wo nte keeyaa ti. Moo buka jambariyaa ke wo kaŋ. Hadamadiŋo i ka tooɲaa le fo, i ye tooɲaa fo, i be looriŋ daamiŋ to, hani a ye a tara i dammaa le be loo la jee. Bari moolu ye a loŋ ko ɲiŋ muŋ ka ɲiŋ fo, a ka ɲiŋ muŋ fo a laata a la le. Bari Kingsport niŋ a mooɲoolu, hani jii kambuwo, wolu le fisaata i ti. Baawo wo niŋ baafaa ka taa le, aniŋ baajaa ye naa muru naŋ. Walla jee destination o muŋ taa, aniŋ wo le ka taa. Bari bii ite be findiŋ, saama i be koyiriŋ, i be Adama Barrow yaa bii, saama i be Ousainou Darboe yaa. Niŋ Adama Barrow jiita president yaa la koteke, i be a je la a be a faŋ nakindi la moolu la, munnu nakita Ousainou la. Niŋ a bota wo to koteke, a ye naa a faŋ nakindi munnu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ, wolu le katata Ousainou, niŋ a bota wo to koteke, a ka taa Ousainou le yaa. A be naa labaŋ na muŋ na, nte faa le mu i ti, ŋa mistake le ke, n dunta jaŋ ne, n fintita jaŋ ne. Gambians are living in this situation. I si loo bii i ye moo neŋ a diyaata i ye ɲaameŋ na, saama i naa, i ka a ye ko I was saying in the influence of anger, walla I was drunken, walla muŋ diyaata i ye, i ye a saata. Anduŋ tanoo te bondi la jee. This is how we operate, we Gambians. Ali ŋa n foɲo tilimbaliyaa la, ŋa tooɲaa fo. We have to be factual and to be truthful in whatever we are doing. Kingsport is not helping Gambians. Hani a ko a ka Adama Barrow le maakoyi bii, is not helping Gambians because a ka feŋ wo feŋ fo, niŋ a maŋ ke ate la haajoo le ti, a maŋ ke feŋ ti. A ye moolu believe ndi ko millioŋolu le be a bulu. I ye a loŋ moo jelu le ka a fo nte ye ko Kingsport mu kuditii baa le ti? Muŋ ne be a bulu Gambia, a ye muŋ ne soto? Muŋ ne be a bulu, muŋ te moolu bulu? Niŋ n taata Kingsport yaa, a maŋ haaɲi ŋa sii siiraŋ kaŋ, niŋ a naata yaa, a fanaŋ te haaɲi la a ye sii n na siiraŋolu kaŋ. Woto aniŋ ŋa n foɲo ka jutu ɲoo la. Feŋ wo feŋ be a bulu bii, Ala si a taa noo a ye feŋ doo dii a la, and I personally don't believe ko feŋ be a bulu de. Parce que hadamadiŋo, if you are enough responsible, anduŋ i ye a je fentiyaa ka responsibility le dii moo la. Ite maŋ tara media kono, your work is not media engagement. I ye tara active on media in that situation, then something is not okay somewhere. This I can guarantee you. King Sport ka audio bondi muŋ ye a loŋ ko a siyaata montoroo waatoo ti. That need whole lot of time. Because audio fintindoo muŋ ye a loŋ, hadamadiŋo muŋ ye a loŋ ko i lafita ka diyaamu moolu ye, i ye feŋ tomboŋ, i ka muŋ fo. Wo ye reflection jamaa le ɲininkaa janniŋ faŋo i be naa sii la ka diyaamu, surtout niŋ i be diyaamoo la. You need to reflect. You need to refresh your mind. You need to know how to address people, how to develop your words and your statement so that i si feŋ fo noo moolu ye muŋ ye a loŋ ko a be i nafaa la. But people like King Sport, how Lawyer Darboe dunta jaŋ ne, Lawyer Darboe fintita jaŋ ne, Lawyer Darboe maŋ feŋ ke teŋ, Lawyer Darboe maŋ feŋ ke teŋ. Niŋ ite ye moo soto misikala jatoo to, i loŋ kuwo doolu be jee, niŋ n ko m be wo fo la, m be taa duŋ na ɲoo kasoo le daa. Bari n ɲanta teŋ ŋa taa hakkiloo la. King Sport is not better than Gambians. King Sport is nothing absolutely in the eye of people munnu ye a loŋ ko i ka i miira with their five common senses. Ka a la kuwo faŋo fo jaŋ. Probably this will be my last. Parce que puru nte a maŋ jari a la. A ka siyolu le neŋ, puru sii doolu ye sii doolu neŋ. I ye Mandinkoolu neŋ muŋ bee ke jaŋ, a bee bota King Sport le bala. Bayitullahi ye Mandinkoolu neŋ muŋ bee ke, niŋ bee wiri wiri teŋ taata, a bota King Sport le bala. Awa Saaɲa ye muŋ bee fo Mandinkoolu ye jaŋ, a la Mandinkayaa to, in fact, n maŋ tara feŋ fo kaŋ puru ka feŋ fo Awa ye muŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. Just n ka example taa, in fact, for Bayitullah, because nte maŋ wo belief soto, Mandinkoo niŋ Suruwaa niŋ walla fenkoolu te, nte Joolaalu mu nte faalu le ti. So nte te feŋ fo noo la i ye. So n baadiŋolu le mu i ti. But just n ka muŋ trigger naŋ, wo le ɲiŋ ti ko, n ka a la attention trigger, ka a yitandi a la ko, ate le ka wo moolu cokaasi. Ka a faŋ maabondi fenkoo la puru wolu ye a miira ko Mandinkoo niŋ fenkoo. So wo le ka naa ɲiŋ problemoo bee create. Ali a fo King Sport ye taa niŋ hakkiloo la, hadamadiŋo le mu a ti, anduŋ fondinkee le mu a ti. A kana moolu dundi kuu to, i maŋ ɲaŋ na duŋ na muŋ to. Hadamadiŋo, i niŋ moo bee buka ke noo, bari i niŋ moo fanaŋ bee buka ke baliyaa noo. Anduŋ Fatima Dramé ye muŋ fo, tooɲaa leŋ. Hani taa kaa, a ka dulaalu tu jee le daamiŋ ye a loŋ ko a buka i jani. Bari ɲiŋ mu kaa le ti de. It's a big kaa. Kibaaroo Network o, ntelu ka naa naŋ ne, we make our analysis. We bring you points and facts. You believe it, this is the fact. You don't believe it, this is the fact. Niŋ a ye i favor bii, saama a sii, otherwise samanoo naŋ. Bari bii niŋ a ye i maa fanaŋ, a loŋ ko saama niŋ i naata i si kumandiyaariŋo fanaŋ fo, because tooɲaa le wo ti. Either it favors you or a ye problemoo create. And then we are not here for that. We are here to speak the truth. Wo kamma la m be a fo la ali ye ko keep subscribing and keep sharing our contents. Ali niŋ ali baadiŋ Maliŋ Pa Manneh, wo le be ali ye jaŋ nuŋ Kibaaroo Network, m be ali tentu la, m be ali jayi la. M be ali bisimilla la kotenke, ali abaraka baake for watching.